Jiwun kun, kala yiɗo vidéo ɗo hewtin jiwun kun, mi rasirii mo yo artu ka suudu. Ɗum ko miñan mon Fatimata Binta Diallo. Miñan an Fatimata Binta, kanko e boobo makko, yo gero o hewtita ka suudu. Mi rasirii mo, si Allah jaɓi, inchallah, mi ekkutay ko faalaa kon, mi yaara sariya l'islam no wiiri non. E sariya Lagine kadi ko laamaa ɗum. Sariya no woodi, mi yaara no sariya on wiiri non. Mister Ceerno Boubacar, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, Tijaan. Ok, haray ko jantum, haray ko battane o programme o, jiwo miñiraawo mo mo fof suti ka hoore bodo ɗo. E nde mi waddi ɗo vidéo e tunoɗo mo on, parce que jiwo on haa hannde goɗɗo alaa information makko, imo suuɗi, goɗɗo anndaa on to wondi e boobo on. Ko min woni ɓiɗɗo aranon, ko min woni mawɗo on ka famille, ko min woni responsable jiwo on kadi. Ok, haray ko fii on situation non, parce que hannde fii makko information o alaa. Jooni non, Monsieur Geeto arno ka page an ɗo, men waɗi vidéo, ɓe explique inquiétude ji maɓɓe ɗin fii jiwun kun, ko honto ɓiɗɗo maɓɓe on woni. Tawde ka men onon côté mon on, mawɓe ɓen inni wo ɓe anndaa. Jooni non, yewtere waɗaama, o inni ɗon faalaa artude rasiro miñan mon piiji goo, kala ko woni, haray imo waawi jentaade, o annda kon ɗon wonde kon haray ɗon faalaa yo yaltutu. Ko non woniri? Ko non woniri. Haray, premièrement taw, haray, an Tijaan, haray min on miɗo weltani ma fota fota ko wonaa seeɗa. Miɗo anndi kadi communauté guinéen non, Fulɓe Fuuta ɓen fof, miɗo weltani ma e golle ma ɗen, haray vraiment, haray yo Allah waɗ barke e ma, e zurriya ma, e famille ma fof. Amin. Waɗana ma njoddi aljanna. Amin. Haray miɗo tañinaade Fulɓe Fuuta ɓen fof no weltani ma e golleeji ma ɗin, parce que fof no anndi ko jokkuɗaa kon. Haray yo Allah ɓeydu barke. Amin. Merci. E haray kadi ko hikki ɗon, ko goonga, miñiraawo an on yi'aaka, kañum e ɓiɗɗo mum. Haray non, suka on, o ari ka réseaux sociaux, o inni oya suuɗi. Min mi inna jiwun kun, kun sasu, kun suuɗaaki. O sasu. Suuɗagol e sasugol fondé. Haray o sasina. Ɗum non sasinagol. Haray sasinegol, haray mi minnay. Min kotiraajo miɗo marde fof. Suka jombunooɗo mo, mo marde fof. Minnay famille on no marde fof. Jooni non haray ɗo, premièrement taw, ko non importance on. Ko yiitugol jiwo on e ɓiɗɗo mum on, ko ɗum non faalɗen en fof. Ɗum non haray, ko ɗum non ɓuri wonde souci on. Deuxièmement, ka suka arɗo on ka vidéo ji ga, moodi makko nun jombunooɗo mon. Ko haali kon ka nder vidéo ji, ɓurɗum nun wonaa no woni, wonaa goonga. Premièrement, wonaa e consentement makko e famille on, kañum e mawɓe ɓe an ɓen, o yaltini vidéo famille on. Vidéo maɓɓe. Min haalda ɗum hannde, min photo maɓɓe. Photo maɓɓe. Mais non, menen, mi waawataa mo interdisude yo ɗaɓɓitir ɓiɗɗo makko no faalira non e manière makko. Parce que ko ɓiɗɗo makko, o jennino. Min waawataa mo interdire. Mais min autorisa mo yo yaltin information maɓɓe ka réseaux sociaux, kañum e programme ji famille on. Non, min haaldida e ɗum. Deuxièmement kadi ko o inni kon, no nanndita wa si tawi neene amen. Neene amen alaa souci fii mum, ɗum ɗon kadi ko fenaande, wonaa goonga, wonaa no woniri. Bi o yaltin réseaux sociaux on, ka woni ɗo ni, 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 heɓi 3 jours neene amen hino waali, ɓe nawni, no wontani ɓe problème. Déjà har ko nawnunooɓe, kanko suka mo anndi ɗum, famille on fof na, ɓe nawnino diineeɓe, ɓe mari tension, hiɓe mari diabète. Tawti noon kadi, bi réseaux sociaux on kadi ka yalti ɗo no wontani ɓe sérieux problème. Haray an Tijaan mi lanndo ma, an ka wonɗaa ɗo ma yimɓe ɗikkotooɓe ɓen. Est-ce que hakkil no jaɓi goɗɗo ɓiɗɗo ma wona yaaka, kañum e taaniraawo ma? Ah, wona hiɗa e jam, ɗum no waawa wonde. C'est pas possible, waawaa wonde. Si feƴƴi ɗon kadi ko inni kon himo dépense de jiwun. Ɗum noon kadi wonaa goonga. Wonaa goonga. Si mo dépense de, min mi anndaa ɗum, min représentant famille. Mawɓe am min kadi anndaa ɗum. No waawa non ke ɓay jiwo makko on kaka amen ne a, woni ko goonga, jungo ko 12 ans mara kaka amen ne a, hara jiwo makko nde wonde ne mo yaala Gine, mo neldora mo kadoji. Parce que ko iPhone jungo jogii. Mo nelda mo téléphone ji waɗa si ko koye mo nelda mo. Mais himo dépensude, wonaa gootum. Okkugol cadeau ji e dépensugol fondi, hiɗa anndi, ɗa mar famille, la mar famille. Ɓurɓe ɓe no mar famille. Donc, haray kadi, e miñiraawo an on, ko min ni, ko ɗum woni sasugol ɓe sasin mo. Jinkun ko, jinkun moins de 18 ans o jombono. On faami? Fewndo non o jombayno kun kadi, jinkun hari tato no yalti fii makko, woɓɓe goo. Mais ko goonga, famille makko on ko famille noble, mi fenantaama ɗum. Famille gorko on ko famille noble. Famille makko on e famille an on ko bii men woni boobooɓe, menen men heɓa men tawi famille ji ɗin ko jokkondirɗi. Est-ce que a faami? Famille ji ɗin ko jokkondirɗi, ko yiɗindirɗi sabu enɗan e diina e jikke. Tu vois? E hoore ɗum ɗon kadi, e tawi tato no yalti fii jinkun, or ɓen tato ko yaltunooɓe. Après, ɓay o suka, famille makko on ari ni no faalana mo. On tuma, mawɓe an ɓen ɓe lanndino lan. Par après, ko min firtinnooma fii ka o faalanoo ɗon, naɓi ka men faalaa ɗon. Fii hoolagol famille on. Jikke, men anndaano suka on fes. Tu vois? Donc, men okkiri mo sabu jikke, sabu famille. Ɓaawo jombi jinkun kun moins de 18 ans, o naɓi kun Congo. Ko ton kun ƴetti reedu. O jonniti kun, kun reedujo mo 4 mois. Tu vois? Jinkun arti, naa ka maɓɓe kadi artino. Ko menen directement, o artino, yahna kun ka aéroport. O landaaki, o tefaali, o landaaki, o ɗumannaaki. Jeune jo. Jinkun kaka amen ƴetti reedu o boobo mo yi'oton. O woni ɗon kaka amen kun jibini, ko ɗon men ne'i kun. Ko wata innde ke mo itti dépense. Kun heɓi souffrance ji bus ko tata menen famille o men supportaali kun. Jinkun kaka amen o ƴetti reedu, ko ɗon o jibini. O needi ɗon e boobo makko on. Kanko anndi ko no wuriri e neene makko, e pati jinkun, e famille on. Donc, o wata innude nen pati jinkun neene makko susiyaaki. C'est pas possible, ɗum na goonga makko. Kono non jinkun non ko e konti makko non wonno janngude. Lekkol ngol no waawa wonde hara ko konti makko. Fewndo ko privé jinkun wonno janngude. No waawa wonde. Parce que ɗum no jinkun ko naati ko 6 ans. E heɓi 12 ans ni. On ko kaka, ko 4 mois, reedujo makko 4 mois mo arti. Ok. A faami? Donc, ko ɗon o woni. E hoore ɗum non kadi, jooni ɓay hewtii ɗo, o fois ɗo, jooni mo ni mo faalaa hettude ɓiɗɗo makko. Parce que o anndi fewndo mi siran ɗon, mi hendike e preuve école ɗon, ko bay ko jinkun no janngude ɗon, wonande ma ɓeyay ni, gila école udditi jinkun yahaali ton. Ko yahaali ton, hay gooto kadi yahanaali kaydiiji makko ɗin pour le moment. Ɗum ɗon, ça veut dire que haray mi anndi ɗon ko kanko woni yoɓude. Parce que ko kanko e ɓeya. Miɗo waawi jaɓude. Anndi fii on miɗo waawi jaɓude, mi anndaa ɗum, mais miɗo waawi innde ko goonga. Fii on non, miñiraaɓe an luttuɓe goo, famille luttuɓe goo, na privé, na on école ɗo woni, parce que ko école sattuɗo, ɗum ɗo la waawi jaɓude. Ok, may. Faami. Mais himo dépense de. O waata innde mo dépense. Dépensegol ɓiɗɗo yaha innugol naatugol, naɓugol mo l'école tun. Ok. Faami? Ko min ni si mo dépense ɗo, oya, min mi anndaa ɗum, mawɓe amen anndaa ɗum. Min naalo alaa mo yoɓande ɗum. Ok. A faami? Si feƴƴi ɗon kadi, ko ɗon min wondi ka, jinkun no ɗo, ari o fois ɗo, min mo faala hettude jinkun. O fois ɗo kadi, mi waɗi erreur ni. Parce que mi landaaki jinkun consentement makko on, faale makko, min ni tun ɓaawoya ko kanko woni baaba yo ette e jinkun. Miɗo duwano landaade jinkun. Tu vois? Kanko kadi miijo makko, hay si wonata yal. Hiɗen anndi enen Fulɓe Fuuta ɓen, e diina men kan, ko goonga ko baaba jeyi ɓiɗɗo. Hiɗen jaɓi. Mais ko hombo duwa wondude e ɓiɗɗo kadi, ɗum kadi l'islam no haali no wonirta non. Critère ji ɗi no woodi, ko hombo waawata wondude e boobo. Ɗum non kadi ko duwa ndaaraneede. A faami? Donc, haray ɗo, e ko mi innata, jiwun kala yiɗo vidéo ɗo hewtin jiwun kun, mi rasiri mo yo artu ka suudu. Ɗum ko miñan mo Fatimata Binta Diallo. Miñan Fatimata Binta, kanko e boobo makko yo gero o hewtita ka suudu. Mi rasiri mo, si Allah jaɓi, inchallah, mi écoutay ko faalaa kon, mi yaara sariya l'islam no wiiri non. E sariya, Lagine kadi ko laamaa ɗum. Sariya no woodi, mi yaara no sariya on wiiri non. Mi waata oya accita mo ko reedujo mo lebbi 4. Tu vois? O wona ɗum, o yangude e jinkun 12 ans. O wona ɗon, min ara kadi min nokkira mo. O artiriri mo wa ñooge. O artiriri mo wa ñooge ka amen. Min ɗumano ɗon tun, min ɗumano. Déjà taw ko menen sasini kon. Min ƴetti tun consentement gorko on e innugol jikke ɗen wondi min e famille on kon. Tu vois? Min inni fof yo min muño, min muño. Haray non, miñan an on non. Ko on ko deuxième femme makko, deuxième makko serta ɗon non. Haray non, na kanko tun. Mi woodi rewɓe buy si ɓe yoɓiɓe ɗo. Mi haalata nombre on, parce que a nilanta mi haala nombre on. Si ono waɗi lawa, min kadi haalde nombre on. Tu vois? Lawa haalde nombre ko njelo seedide mo. Ko non hono waɗi ɗum, ko lawa haalde vie privée makko. Mais ko wiɗa kon, tami naton sujet. No, ɗo ko fii jiw, ko fii miñan mon e fii jiwunku no yaltitira. E kadi ko, voilà, ko non woni objectif tigi tigi on, parce que no maafini, no aanini. Haray objectif on, ko fii no jiwon yaltira e bobon, fii rasirugol ka jiwon kadi. O fois ɗon min écouta sentiment makko, parce que ko sasuɗo, wonaa suuɗiiɗo. Sasuɗo, sasugol, ko menen sasini mo. Jooni non, est-ce que onon, monsieur Ceerno Boubacar, est-ce que ɗon anndi fii makko? Ka tigi tigi. Wallahi, mi yeeto ma ɗo. Ka mi woni ɗo. Mi anndaa fii makko, mi anndaa anndude fii makko. Lan mari ɓiɓɓe. A faami? Lan mari ɓiɓɓe nayo. Si miɗo anndi fii makko, non, hewta huɗagol, hewta huɗagol, c'est bon. Ko ɗum mi yetti ma. A faami? Kono non, ko woni non, si Allah jaɓi, mi jentitoto jiwon ko mi jonnay ko garanti. Si Allah jaɓi, mi yaaray no diina kan, mi jentito mo très bien. A faami? Ok. Voilà. Haray kadi, ko ɗum non, haray ka conclusion, ko minata ma, ɓay Allah waɗi sabu ma ɓe jama, yimɓe ɓe no ndaara vidéo ji ma ɗin. E ɗum on, haray mo be yo wattan yila e ɓe okkata ɓen. Ko famille okkete, ko goonga. Kono mo be kadi yo ndaaru mo okkata on. Menen ko famille men okki, na moodi geeto men okki. Tu vois? Wonaa kadi ka réseaux sociaux men okki mo jiwon. Mi yeeto ma non. Donc, haray, inchallah, haray ɗo déjà taw min gera, min hetta jiwon kadi, min ndaara ko sariyan, ko duwa ko min waɗa ɗum, inchallah, jaɓi. Haray yo artu, wota o hulu, wota o maafo, wota o yegito, mo mari kanko kadi dariɓe, mo mari koto, si Allah jaɓi. Mi daranto mo no duwira non, darantaako mo hoore fenaande. No few. Ko goonga, jiwon, ɓiɗɗo ko baaba jeyi. Kono ko hombo duwa wondude e ɓiɗɗo? Kadi koko duwa ndaarde. Ok. Ma ɗum non. Ok. Mi innata koko welata mo ko mi waɗata, kono koko gasata ko mi waɗata. Ok. A faami? Miɗo anndi kadi, haray mi ɓurta e ndaartude, miɗo anndi kadi ko artuɗo reedujo mo lebbi 4, wondi e ɓiɗɗo mum 12 ans. Mi jentitoto mo kala. Haray miɗo torii mo yo artu kanko e bobon ka suudu. Ok. Kala kadi yiɗo mo kadi, yo anndina non WhatsApp an on 24 heures sur 24 gollay. No waawi noddude. Kay o yanteɗo mi yanama, mi artira mo. Mi dartay fii programme ji ɗin, si Allah jaɓi no duwira non. Ok. Haray kadi jamaa men on fof, Fulɓe Fuuta ɓe no duwa wattande yila, haray hawraali e piège ji, ndaara fii ɓiɓɓe ɓeynguure mum en, ɓiɓɓe ɓen ko, ɓiɓɓe men ɓen ko nii woni e sasirde. Après non, problème goo yantoya, ko arde nde non hara woni tota, haray miɗo tori jamaa on fof, yo saakito e vidéo ɗo. Voilà, jamaa haray on jentike ɗo, Monsieur Ceerno Boubacar Diallo, ko koto kañum audio mo mi waɗi vidéo mum e nde interview de kañum e moodi makko no ƴettunooɗo mo on. E ko ɓawto vidéo on ko yalti kon, famille on buy hari weltaaki e fii programme ji ko woni kon nder ton. Jooni non ɗo essentiel on ko fii jiwon yo no yaltitira. On nani nokku koto makko wi'i kon ɗo, en torike yande kañum Fatoumata Binta Diallo, kala ko hikori so yo vidéo landile, forcément o yiyay mo. O yiyay mo parce que mo connectade, o yiyay mo parce que annduɓe mo no connectade, hara yandi wona fii ko boni, on nani koto makko wi'i kon ɗo, walle en kañum Fatoumata Binta Diallo hewtita ka famille, ɓe jooɗo ɓe yewta en famille, annda ko honɗum wonta disposition ji ɗin. Haray vraiment on jarama fota, Monsieur Ceerno Boubacar, haray ko lutti kon ko jamaa on ñaawata, parce que ɗo en jentike Monsieur Mamadou Geeto, e men jentike on, ɗo ko jamaa on ñaawata mo kala no miijorto non. En tori non Allah, Allah hawrindi e sahaaba, parce que objectif on ko fii no moƴƴira, na fii no bonira. Mais vu que mi jonni ɓe konngol, so on arti on ni ma tun mi jonna on konngol, parce que no woodi ko faalɗon yewtude e mum, ko mi obligé waɗugol, parce que en matière de communication, c'est ce qu'il fallait aussi faire. Haray on jaaraama fota. Naam. Haray pin gootun kadi no woodi kon faala annintinude ɗon jama. Haray on jiyo mi yi'oton. E ko miñan an tigi tigi, haray e nder miñiraaɓe am, déjà taw Fatima ko diplômé en droit omo yi'oton. Ɗon kakani ko menen ko ɗum yiiti ko oya acciti mo, ari ɗon, ko ɗum o continue janngo, ko diplômé en droit. E ɓiɓɓe baaben am ɓen fof, ko kanko adii hunjaade Qur'an. Jiwo on. O faami, jiwo on, ko kanko adii hunjaade Qur'an ka famille amen. Donc, ko min ni on ko sasuɗo, wonaa suuɗiiɗo. Si men wattano ila, no gasa o sasataano. Parce que mo anndi piiji ɗin. Mo ɗoftii men kadi ɓuri ko woni o, ko menen woni mo naadi erreur. Ko mo ɗoftii famille makko ɓuri ko woni o. Ok. Voilà, jamaa haray on jentike ɗo, ko ɗon en daraade, parce que eɗen anndi Yette Bari ɓen alaa coggu connexion ko ɗuuɗi. Donc haray importance on en lanni faamude ko honno nder ton, ɗen tori famiiji ɗi yo ɓe nantondir, ɓe faamotira, parce que sabu o ɓiɗɗo ɗo senndataa kañum musidal Monsieur Geeto ngal e musidal Monsieur Ceerno Boubacar ngal. En alaa feere, sabu o kun jiwun ɗo. Donc, voilà, parce que o waawataa hawkude baaba la makko, o waawataa hawkude neene la makko. Donc, il faut que faamondire, nantondire fii sufa ɗiɗo piiji no accira ka société men. Haray en torike jamaa on yo senndutu vidéo on, haa ndaaren si Fatoumata Binta waawa yiide vidéo on, o arta ka famille. Haray, Monsieur Ceerno Boubacar Japon, on jaaraama. On jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam.